welcoming the Elohim. The planet, the Elohim. Yeah, thank you. So the goal of this day is to stop thinking. Like the Dalai Lama said, the easiest meditation is sleeping. And you know, I'm sure everybody knows, sometimes you have difficulty to fall asleep. Why? Because thinking. When you start thinking, when you go to bed, you have something important next day or some mistake the day before, and you start thinking. And sometimes more and more and more, and you cannot sleep. Meditation and sleeping is same. I know many people, they come and meditate for the first time. And they try to understand what is meditation. And they come to me after and say, I cannot feel. I say, why? What are you doing with your brain? I try to understand what's happening. If you try to understand, you think. If you think, you cannot meditate. Same for sleeping, sex, and meditation. When you are really close to have an orgasm, if you think, finish. Many men come to me and say, I have problems, sex problem, because my sex go up, but after down. Why? I ask always, what are you doing? What are you doing with your brain? I'm thinking. Oh, if you think, no orgasm. Thinking, no orgasm, no sleeping, no meditation. That's why it's very important to train your brain to stop thinking. To train your brain to feel. When you feel, you have orgasm. Not analysis. Why is it coming? Will I come? Will I have orgasm? This is thinking and never happen. Why I cannot sleep? Thinking and cannot sleep. Why meditation is, Maitreya is teaching beautiful meditation, I feel nothing. Because thinking. No thinking. Very difficult. Because our education train us to think, to be intelligent. You cannot train yourself to be intelligent. This is so stupid. You are intelligent. Or not. Or not. You are born intelligent.
or not. またはそうじゃないんです。 But you cannot train yourself to be intelligent. もう知的になるようにトレーニングすることはできない。 So, this stupid image of there is a beautiful statue which is really European. ヨーロッパのその美しい像があるんですけれども、 A sculptor, famous sculptor named Rodin. ロダンという有名な彫刻家がありましたね。 The thinker. 考える人。 This is so stupid. 本当馬鹿げてます。 The more you think, もっと考えれば考えるほど、 the more stupid you become. もっと馬鹿になっていきます。 Intelligence is inspiration, 知性というのは直感です。 connection with infinity, 無限とつながっています。 oneness with everything, すべてのものと一つであることです。 with other people, 人々と with animals, 動物たちと with flowers, 花と with Elohim. エロヒムと This is intelligence. Intelligere in Latin means link between things. インテリジェルっていうラテン語で物事のつながりということです。 But all our education and culture and society すべての私たちの教育や、文化や社会が push us 私たちにそうさせてしまうんですね。 to be more intelligent もっと知的になるように、 and more intelligent than other people, 他の人よりももっと知的であるように。 which is one of the poison of humanity, これが人類をもっと毒にさせている一つのものです。 which is called competition. それは競争と言います。 From school, 学校から、 especially in Japan, 特に日本はそうです。 you must be better than others. 他の人々よりもっと良くなる。 You must be number one. 一番にならないといけない。 Even in Europe, ヨーロッパもそうです。 there is always an exam, and there is a number one, number two, number three. その試験があって1番、2番、3番と決められます。 And in Finland, フィンランドでは they have the highest level of education of the world, 一番高いレベルの教育があります。 the highest percentage of graduation in university, 大学卒業の一番高い確率を持っているんです。 from little school to university, 小学から大学までの no exam, 大学まで試験はないんです。 no ranking, その順番を決めたりもしません。 no competition. 競争もありません。 They teach everybody みんなに教えるんです。 be, ありのままでいられるように、 to feel. 感じられるように、 They teach children to do what they like. 子供たちに自分たちが好きなことができるように教えます。 Hey, what a difference with normal school, huh? その学校となんて違いでしょうか。 I'm sure, I know in Japan, but I'm sure in China it's same. Be the best, 日本もそうです。 train yourself, すごくものだと思います。 work on other people, 一つの上を歩いて一番になれなさい。自分を訓練させなさいという。 which is not love. それは愛ではないです。 In Finland, the people who are best in something help other people to be good. 何かに一番優れた人たちは他の人たちももっと良くなれるように助けるんです。お互い。 That's the opposite of competition. これは競争の反対です。 It's called cooperation. それは協力と言います。 Like geniocracy, 天才ステージと同じですね。 where geniuses 天才たちは were not thinking, 考えなしで、 but were intelligent, でも知性を通して知性を使って were feeling. 感じてます。 If genius were in power on earth, 地球上のその天才たちのパワーというのは there would never have been Hiroshima. 広島を作ったりはしませんでした。 There would never have been Fukushima. 福島を作ったりはしません。 There would never have been capitalism. 資本主義を作ったりはしません。 Only intelligent people do that. 知性的で優秀な人だけがそういうことをしています。 Intelligent? 知性は No. そうじゃないです。その知性的ではないんですよ。 Competitive brain, それは競争的な脳なんです。 which is not intelligence. それは知性ではないです。 You can have the highest level of graduation in university and be
totally stupid. もう高いレベルの大学卒業した人でも、全くバカな人もいます。So what we call intelligent ですから私たちが言う知性というのは、are the most stupid people on earth. もう一般的に知性的っていうのは、今は世界で一番バカげた、世界で一番バカげた人たちのことです。From science 科学的にも、 to music 音楽の分野でも、 to painting 絵画でも、 to sculpture 彫刻でも、 to everything. すべてにおいてそうです。What is considered the top トップはどういうことを言いますか？ are the most stupid. What is considered the top 一番バカげたことになります。 are the most stupid. 一番バカげたものになります。 People who created Fukushima 福島を作り出した人々は、 are top graduation from university. 大学の高いレベルで卒業した人たちです。 People who created the atomic bomb of Hiroshima were top from universities. 広島の原爆を作った人たちも、もう大学トップの卒業した人たちです。 But they are mentally retarded. でも彼らはもう精神的にもう衰えているんですね。 You understand? それわかります。 And the world is guided by people like that. もうこの世界はですね、そういう人たちによってリードされているわけです。 And you don't want to be like that. 皆さんはそういうふうにはなりたくないです。 So we arrive to this wonderful paradox. ですからこの逆説に到達するんですね。To be intelligent, 知性的になるには、 be as stupid as you can. 皆さんはできるだけバカにいてください。 To reach geniocracy, be as stupid as you can. 天才政治に到達するためには、皆さんはできるだけバカにいてください。 Then you become very intelligent. そうすると、とても知性的になる。 The real intelligence. 本当の知性になります。 What is geniocracy? それが天才政治ですね。 Is somebody who is a simple farmer 誰かとても、シンプルな農家の人とか、 who never went to any university 大学なんて行ったことない人が would have never built Fukushima. 福島を作ったりは決してしないでしょう。 Never. 決してしません。 Somebody who is a poor home maid, cleaning the rooms, 家を掃除したりする、そういう家政婦の人たちも would have never created a bomb for Hiroshima 広島の原爆を作ったりは決してしないでしょう。 because they feel connected with the world. なぜなら彼らは世界とのつながりを感じます。 You don't need university to feel what is right and what is wrong. 何が正しいか間違っているかを感じるために大学まで行く必要はないんです。 So try to be as stupid as you can. ですからできるだけバカでいてください。 But Maitreya, I don't want to be stupid. You cannot. でも私バカにはなりたくないです。でもバカではないんです、本当の。 If you try to be intelligent, もし知性的になろうとすると、 you それもできません。 it's not to be intelligent or stupid is not a question of will. そのバカになるとか、知性的になるとかはその希望によってできるものではないんです。 You are born with it. そういうふうに生まれてますから。 And you develop it by no thinking. それをもっと成長させるには考え出してできるんです。 Why? なぜですか？ What is real intelligence? 本当の知性は何でしょうか？ We are born with I don't remember, 100 billion neurons, something like that? Or about? Marcus, you will count again. 100 billion 1000億の neurons. で生まれました。 And we lose slowly それをよく言うと、 more and more. なくしていきます。 We lose because we don't make connection between them. なくしていきますね。そのニューロンの間のつながりを作らないからです。 Our body hates giving food to cells we don't use. 私たちの体は使わない細胞に栄養を与えるのを嫌うんです。 Our beautiful body made by Elohim エロヒによって作られた私たち is the best の体は is the best energy saving machine in the universe. 宇宙で一番エネルギーをセーブする機械なんです。
use it 使うか or lose it. またはなくしていくか You have a great example. もうすごいいい例えがありますが You or one of our friends broke a leg or arm. It happened, huh? 足とか腕とかもし骨折したりしたら誰か You break a bone, huh? 骨を折ったりしたら They put a cast around ギプスを周りにかけますね for 2 or 3 weeks. 2、3週間です Then they remove. そして取った後は And your muscle あなたの筋肉はちっちゃくなっています there is atrophy. Atrophy, meaning become smaller. 筋肉がちっちゃくなってるんですね Atrophy. Masami. 衰弱してるんです Thank you, Masami. I knew you knew it. And everything same. But for the muscle, it's easy to see. 全て同じです、筋肉は見やすいんです Some people are sick and stay in bed long time. とても病気の人がベトナムで長い間寝たきりだと Their legs become very small. 足はとても細くなっている No muscle. 筋肉はなくなって Why? なぜでしょう Because the natural intelligence of the body say, you don't use it, why I will give food? もう自然のその体の知性がですね、あなた使わないならなんで私キープする必要があるのかっていうんです。 So destroy. で、なくしていきます。 And you go toilet, トイレ行く toilet, and you pee your muscles. 私の筋肉をおしっこで流していきます。 You want to be bigger? 大きくしたいですか You use it. The more you use your muscle, the bigger they become. もっと力が使うほど筋肉は大きくなっていきます。 You can even be stupid enough to make bodybuilding. ボディビルディングとかやりすぎるぐらいばっかりやることもありますが、 And become with a huge muscle, 大きい筋肉を作ったりします。 which is not very intelligent. それは本当にそんなに知的ではないです。 And the same for the brain. 脳も同じです。 Use it, 使うか lose it. なんですが、 But Maitreya, if I think I use my brain, でも毎日私考えるときに脳を使ってるんじゃないですか not at all. 全然全くそうではない。 When you think, 考えるときは you use a very limited amount of neurons. とても限られた数のニューロンだけを使っています。 Because what are your thoughts? あなたの考えは何か You can write on a paper, 書いたりしてみてください。 what is your thought? What are your thoughts in one day? 一日のその考えは何かを書いてくれる。Almost less than 100. 100個にもいかないぐらい少ないです。 For example, it was tested about the words you use. 例えばそのテストでその使っている言葉を数えてみたんですね。 They tested people because we cannot test how many thoughts they have. どんな感じの考えを持っているかっていうテストは難しいので、 But we can test how many words you say. 何個の言葉を言ってるのかを数えたんです。 How many words do you have in your language? Whatever your language is. あなたの言語の中で使っている言語の中で何個の言葉を使っていますか In French is 100,000 words. フランス語では10万個以上の言葉があります。 Chinese, I'm sure more. 中国語もっとあると思います。 Japanese. 日本語も How many words do you use in one day? 一日に何個の言葉を使ってるんでしょうか Because each word is a connection between neurons. それぞれの単語がですね、ニューロンのつながりなんです。 If I say cat, 例えば、猫って言った時、 the connection between 2 or 3 neurons, 2、3個のニューロンのつながりで言えます。 most of the people, ほとんどの人が、 sadly you also, 悲しいことに皆様そうです。 use less than 100 words every day. 毎日100個以下の言葉しか使ってません。単語しか。 And among young people, で若い人たちの中では、 some of them use 30 words every day. 毎日30個の単語ぐらい。 Can use many times. それを繰り返してたくさん使うことができる。 Like rapper, I call them crabs. 彼らのことを Kani. 他人っていうふうに私呼ぶんです。 Rapper. Yo. Yo. Cool.
And you count the number of words they use. They can say 20 times, 100 times. It's the same word. 同じ言葉を2、3回言ったとして Hi, man. Cool. Less than 30 words a day. 私は1日に30以下だったりします。 Check yourself. でチェックしてみてください。 And the language is so beautiful. もう言語というのは本当に美しいんですが、 So by using more, もっと使うことによって you stimulate the brain. もっと刺激することができます。 But you don't do that by thinking. でもそれを考えによってすると、 Because when you think, なぜなら考えると the number of thoughts you have is even smaller than the number of words. 皆さんが持っている考えというのは使える単語よりも少ない数なわけです。 It's so poor. とっても離れてる。 When you meditate, でも瞑想するときは when you stop thinking, 考えを止めたときは the brain, which is a very funny machine, 脳というのはとてもおかしい is used to your almost desert of thought, like a Sahara. サハラの砂漠のような、考え制限 The computer brain is infinite machine. コンピューターの脳というのは本当に無限の機械なんです。 A jungle of possible connection. 可能なつながりのもうジャングルのようなものです。 And you make it a desert. でも皆さんはそれを砂漠にしてしまったんです。 No trees, 木もなくて nothing, 何もない。 few words, もう何個かの単語しかない。 few cactus. 何個かのサボテンしかないような。 You are born with a beautiful jungle full of flowers, もうすごい花がいっぱいのジャングルで生まれたのに。 and slowly you create a deforestation of your brain, 脳をどんどん砂漠化して and nothing. 何もなくなっていきます。 Old people そういう人たちは look at the car passing by. ただ車が飛んでいくのを見るだけ。 Ah, nice to see you this morning. 今朝会えて嬉しい。 They think, 彼は考えています。 they think 考えています。 3, 4, 5 thoughts, no more. 3、4、5個ぐらいの考えだけでそれ以上はないです。 I need to change my diaper. 私のおむつ替えなきゃ。 Oh, I'm more and more tired. They think, もっと疲れるわ。 and less and less neurons, そうするともっと少ないニューロンになってきて、 less and less connection. 少ないつながりになってきます。 Yes, but Maitreya, I can think about very difficult things, puzzles. でもじゃあもっと難しい考えができます。パズルとか。 Same. 同じです。 A puzzle, some people like puzzles, huh? パズルが好きな人たちいるんですが、A little puzzle, very simple, 4 pieces. 4個で使う。 Simple. そして、 And you have beside a puzzle with 1,000,000 pieces. もう何百個のそのかけらがあるパズルがあるとしたら、隣に Same amount of neuron. 同じ数のニューロンを使うんです。 Even it's a 1 billion pieces puzzle, same neuron working to put together 3 pieces or 1,000,000 pieces. 中国以上のそのかけらがある、パズルがあったとしても、その使うニューロンの数は同じで作っていくんです。 But mathematics, でも数学はどう equation, E égale MC2. 方程式とかですね。 No. 2 plus 2, 2プラス2は the E equal MC2, same amount of neurons. 同じ量のニューロンでやっていくわけです。 Very complicated algebra equation and とても複雑なアルジェブラの公式でも 2 plus 2, same amount of neurons. 数学の公式を解くときも2プラス2みたいな感じで同じ数のニューロンを使うわけです。 Same for art, 芸術も同じです。 music. 音楽も You play piano. ピアノを弾くときに You start with simple thing もう簡単な始まりから like the boring music that every beginner in piano learn. 最初初心者がやって
So boring. とても面白くないです。 Da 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 da. Very few neurons. 少ないのです。 And all day your neighbor is playing. Na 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 na. Boom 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 boom. Few neurons. Then you learn very complicated music of Beethoven or Mozart. ベートーベンやモーツァルトのとても複雑な音楽を学ぶときも、 And you play with the partition, the paper. 楽譜を見てですね、演奏するんです。 More neurons? それは本当にも使うと思い No. ますか？ Same amount of neurons. 同じ数のニューロンなんです。 What can you do to suddenly have more connection? もっとのつながりを使うときは、使うためにはどうするんでしょうか？ Which is called neuroplasticity. その神経可塑性と言います。 First step. それが最初のステップになります。 To create more connection, not with 2 or 3 neurons, but with millions of neurons at the same time. 2、3個のニューロンではなくて何百個のニューロンを同時に使うようにするんです。 Meditation. それは瞑想です。 Meditation, suddenly all the brain is connected. 瞑想するときすべてのニューロンがつながります。どんどん Same for music, 音楽も同じです。 science, 科学も for everything. すべてそうです。 You know the director? さること These little robots? 実際 1, 2, 1, 2, 1, 2. They're absolutely useless もう本当に使い物になれない。 because all musicians know すべての音楽家はもうすでに知ってい and they have a paper. ていることもありますから、 Nobody is looking at him. 彼ら小さなことなんて見ていません。 Useless. 使い物になりません。 Poor him. かわいそうです、彼は。 Every musician know how to play and what speed. どのスピードでどのように演奏するかも分かってます。 The only thing a director can bring 唯一その指揮者が持ってこれるものは、 when he put himself in a state of meditation, 瞑想状態に自分を置いたときに、 feel the composer emotion 作曲家の感情を感じて、 and communicate to everybody もうみんなとコミュニケーションしながら、 the emotion, the feelings of the composer, その作曲家の感情や感覚をシェアするわけ which is absolutely not not at all. これは全くこういうスキルとは違うものです。 And you have one wonderful, you can find the video, I put it many times on my page on Facebook, of the best director in the world. 世界で一番素晴らしいその指揮家の映像をですね、YouTube で、Facebook で載せたことが Forgot his name. 彼の名前忘れましたが、 You remember his name? 覚えてますか？ I don't remember. He's not moving hand. 手を動かしたりはしません。 No piece of stick of wood. この木のスティックでも持っていません。 He's just directing the musician with his face. その顔を使ってその音楽たちを指揮するわけです。 When music is gentle, その音楽がゆっくりな場合はもう顔がこう when it must be strong, without hand. 手を使わずですね、顔で強い時とか And the people look at him, the musician look at him to feel the emotion of the composer. 音楽家たちはその指揮者の顔、感情を見て、 He's in a state of meditation. 彼はもう瞑想状態にいるわけです。 He becomes one with the music. 音楽と一つになっています。 He's not thinking. 考えてないです。 1, 2, 1, 2. That's thinking. それは一にはもう考えです。 He's feeling. He's becoming Mozart. He's becoming Beethoven. 彼は感じています。モーツァルトになっています。ベートーベンになっています。 And that's why he's good. ですから彼が素晴らしいわけです。 No thinking. 考えなし。 Just being. ただ Feeling 感じるんです。 the oneness with everything which is around you, あなたの周りのすべてのものと一つになること。 inside you, あなたの中と all the planet inside your fingers, あなたの指の中にあるすべてのアクセサスの一つ。 the being we are inside, 私たちの中にいるすべての存在と一つになる。
the animals, 動物たちが being one with everything. 全てのものと一つになる。 What happens when you do that? それをやったとき何が You create a revolution in your brain あなたの脳の中で革命が起きます。 because the brain is energy saving again. Huh? もう一度言いますけれど、脳はそのエネルギーを整備する機械なんです。 Every day 毎日、 you pee bzz, bzz, for woman 女性はこんな感じで、 hundreds of thousands of neurons もう100個何千個のニューロンが流れて like the muscle. もう筋肉のように Don't use it? Why we give food to this neuron? 使わないのか、なんでそのニューロンに食べ物を与える必要があるのか。 So the brain say, okay, let's destroy them. そうすると脳はですね、破壊していこうというふうに言うんです。 And your brain shrink, 脳は小さくなってきます。 physically shrink. もう物理的にちっちゃくなってきます。 And you want to have your brain as big as possible with as many connections as possible. でもあなたはその脳をできるだけ大きく、できるだけつながりを作りたいわけです。 How? どうやって Ni how? By connecting every neurons. 全てのニューロンの間をつなげることによって、 That's not enough. それでは十分ではないです。 Connecting what is left, because you lose a lot already. もうたくさんもうなくなってニューロンがなくなっていってますけれども、 You lost a lot of neurons. たくさんのニューロンをなくしていっています。 So, if you want to keep what is left, 残っているものをキープしたければ connect them. つなげてください。 The only way? その唯一方法というのは Meditation. 瞑想です。 And next step, 次のステップは even more interesting. もっと面白いものです。 You lost neurons. ニューロンをなくしましたね。 Probably you all here have half neurons of what you had when you were born. ここにいる皆さんは生まれた時に比べて半分のニューロンしか残ってないと思います。 Half. 半分ですよ。 Poor you. かわいそうな皆さん。 Kawaiso. So, why not bringing back the missing neurons? なくしたニューロンを戻すことできるでしょうか。 You can see half is missing. 半分なくなったこと皆さんわかりますよね。 Fukushima, 福島があったり、 Hiroshima, 広島があったり、 half fish in the ocean. もう海の半分の魚がなくなってます。 Only people with half neuron can do that. もう半分のニューロンの残っている人たちがそういうことがやってるので、 If they had all their neurons, they would never do that. 全てのニューロンが残ってたらそんなことはしません。Give a big challenge to your brain. あなたの脳に大きなチャレンジをやってください。 What is this challenge? このチャレンジというのは何ですか？ Meditation. 瞑想です。 Feeling one with infinity, 一つであることを感じることで、 with love. 愛で、 Suddenly the brain says, wait a minute, I don't have enough neuron. 脳は言うんですね、そんなニューロンなんて持ってないわ。 2 plus 2, I have it. 2プラス2は私分かるけど、それを Playing Mozart, 1, 2, 3, 4, I have it. 計算することもできるけど、 Meditation? 瞑想は Whoa, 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 whoa. Connecting with infinity? 無限とつながるなんて、 I don't have enough. そんな十分なニューロン持ってない。 So the brain starts to create new neurons. そうすると脳は新しいニューロンを作り始めます。 40 years ago, I was teaching that already in the Happiness Academy. 40年前に2000年のアカデミーでそれを教えてました。 Many false scientists were coming to my seminar. たくさん衛星科学者たちが私のセミナーに来てましたけれども、 They were laughing. 彼らは笑ってました。 We know it's impossible to create new neurons. 私たちは新しいニューロンを作れないということも知ってるけど、 They were laughing at me. 私に向かって笑ってました。 They were just primitive earth scientists. 彼らは原始的な地球上の科学者なんです。 My teaching comes from the most advanced scientists in our universe. 私の教えというのは地球の宇宙で一番優れた科学者たちから来てます。 Elohim. エロヒムですね。 And they say, で、彼は言いました。 with meditation, you create new neurons. 瞑想によってあなたは新しいニューロンを作れますと。 20 years later, 20年後に、2年後に、 top neuroscientists in the world say, yes, we can create new neurons. 神経科学者たちが言いましたね。私たちは新しいニューロンを作れるんだって発表しました。 They call it neurogenesis. それは神経
The word is difficult. 言葉は難しいんですけれども、 Only university people can understand it. 大学行ってる人たちだけが理解できる言葉です。 They understand, 彼らは理解できます。 but they cannot do it でも、それをやることはできない。 because they think. But if you are very simple, housewife, 稼ぐとか、シンプルにできるんですけれども、 farmer, 農家 you can do it できるんです。 with meditation. 瞑想によって。 That's the biggest challenge for your brain. 脳にとって一番のチャレンジになります。 But if you think, でもあなたが考えると、 you cannot meditate. 瞑想することはできません。 You need to silence the brain 脳をですね、沈める必要があります。 to connect it to infinity. 無限とつながるために、 And then そうすると、 there is a revolution in the brain. 脳の中で変化が起こります。 This is not philosophy. これはもう哲学ではないです。 This is not spirituality. これはもう精神性ではないです。 It's science. これは科学です。 And now we can have, if my English is good enough, indeed, 英語が正しければ、 thermal imagery. Brain thermal imagery. What is it? 脳のテーマリマジンっていうんですが、何でしょうか。 With special machine, 特別な機械で they can measure 測ることができます。 the temperature of different parts of your body 体の違う部分のその温度、 and そして brain. 脳もそうです。 And they can see, で見ることができます。 make image イメージを通して、 where cooler parts are blue 冷たいところは青になる。 and the place you use more もっと使う部分は become red. 赤になります。 It's not huge difference of temperature. もうそんなに大きなその温度の違いはないんですけれども、 Body temperature is 37 average. Average. 大体平均37度をみんな持ってます。 Balls are 35. 金玉は35度ですね。 They need to be cool. もうちょっと冷たく維持す There る。 is some little difference, except the ball, which are very different. Everything else, there is small difference. 金玉は別ですけれども、それ以外の体の部分はそんな違いはないんです。 If I do that, 私がこういうことをする。 no, it's not sex, it's just exercise. これはセックスのためじゃないです。これはエクササイズ。 Don't think always about sex, please. セックスのこと考えちゃうんです。 If I do that, こういうことをすると、 this muscle, you can measure now, right now, 今でも測れるんです。 a little bit warmer, 少し暖かくなってきます。 because I use it. なぜなら私が作ってますから。 Same for you. 皆さんも同じです。 This is for the muscles. これは筋肉に当たる大するものです。 Brain also. も同じです。 If you feel angry, もし怒りを感じたら、 different part of your brain become warmer. 違う部分の脳の部分が暖かくなります。 If you have joy, もし喜びを感じたら、 different part of your brain become warmer. And we can see the image. 違う脳の部分が赤くなりますので、イメージできることができます。 If you are happy, 幸せを感じたら、 which is not joy, it's very different, 喜びとは違うものです。 which is meditation. それは瞑想を通して、 Different part become warmer, but all the brain becomes slightly warmer. 違うものが赤くなりますけれども、瞑想をするときより全ての脳の部分が赤くなっていきます。 So think about it それについてどうぞ考えてみてください。 without thinking. 考えなしでいいですよ。 Feel it. 感じてください。 What happens when you think? 考えるときどういうことが起こりますか？ Thinking. Make a part of your brain, 体のある部分が which is not good, それは良くないです。 warmer. 暖かくなってきます。 And if you think too much, become much warmer. 話しすぎるともっと暖かくなってきます。 What happens if I, how do you say, こうやってif I do that on my skin? この肌をこするとどういうことが Rub. If I rub my skin, thank you, my teacher. ありがとうございます。 Become red. Huh? 赤くなってきますね。 And if I do it a long time, 長い間やっている there is what is called irritation, 炎症っぽくなってきます。 not infection. Huh? Irritation. If I continue to do it, これを続けや
become inflammation. 炎症が起こる。 Maybe Toshiaki can give you the right name in Japanese. And then it's inflammation is bad. この炎症というのは悪いですね。 Irritation is okay, ちょっと not good, but okay. Inflammation is already a disease. 軽い炎症なんですけれども、その炎症が続くに起こるとそれは病気になります。 You know, with every part of your body. Huh? 体の全ての部分で起こり得るんです。 Too much sex セックスしすぎると become painful. 痛くなって、 If you make sex all night, next day it's red and inflammation. 赤くなって炎症が起こります。 If you speak too much loudly, 大きい声で喋りすぎると you have throat pain, 喉が痛くなって、 inflammation. ちょっと軽い炎症ですね。 Becoming inflammation, there can have infection. それが炎症、深刻な炎症になっていきます。 But in the brain is same. それで感染が起こりますので、脳も同じです。 What is depression? うつは何ですか？ Very few people know that on earth. 地球で少ない人だけ。 It's inflammation of the brain. これは脳の炎症です。 By thinking, overthinking, repeating the same depressed thought continuously, day and night, they cannot sleep anymore. 昼も夜もですね、同じ考えをずっとやり続けて繰り返してやることによって、考えることによって There is inflammation in the brain, 眠れないし、脳の中で炎症が起こるわけです。 and it creates depressed people これがうつの人たちを作り出します。 who even want to kill themselves. もう自殺もしたくなるわけです。 Meditation, 瞑想を通して cool down. それを冷ますことができます。 Another little trick when you think too much. 考えすぎたときにまた違うトリックがありますが、 It happens sometimes. もうたまに起こりますけど、考 We are overthinking えすぎることですね。 something important next day, next week, something in your life, a boyfriend leaving, girlfriend leaving. 次の日、もう次の月になんか重要なプランがあったりとか、ボーイフレンドが去っていたとか、人生でいろんな問題があったときに、 And there is mental acceleration. It continues and more and more. 精神的な加速がついてきて、もっともっと考えてしまうわけです。 And you go to bed, で眠りに 1 p.m., 1 a.m., 夜中1時とか、 2 a.m., and more and more and more, and you cannot sleep. もっともっと考えても眠れないわけです。 So there is two ways to stop it. それを止めるに2つの方法があります。 Same when you want to do meditation. 瞑想するときも同じことがある。 The first trick is to talk to your brain. 最初のトリックは自分の脳に話しかける。 And you ask, what will be my next thought? 私の次の考えは何だろうか。 Then, like magic, the brain stops. そうすると魔法のようにその脳は止まります。 Because it has its own life. Huh? It's thinking. You say, what will be, my dear brain, your next thought? You say, wait a minute. I want to be free. And it stops. Suddenly, new thoughts are not coming. その脳自身がですね、それの人生を持っているわけですね。自動的に勝手に繰り返して考えているわけですから、それに対してあなたの次の考えは何なのって質問したときにちょっと待ってよっていうふうに言うわけです。 Second trick I give you, 2つのトリックの中にものは、 you visualize your brain becoming cooler and cooler. 自分の脳がもっともっと冷めていくというふうにイメージするんです。 No thinking about it. それについて考えないで Feeling. ただ感じるんです。 You start with your forehead. まず額から始まって、 First, you feel your body very hot. 最初は体がとても温かいと感じます。 And then you feel で次に感じ your forehead becoming cooler and cooler. その額がどんどん冷たくなっていくのを感じるんです。 You can use a little fan to really feel wind on your forehead. Little fan, not too strong. No air conditioning is dangerous. 強いエアコン車とか使わず、実際にファンとかで、とかで額に当てることも可能です。 And by feeling the forehead cooler, 額が冷たくなってくるのを感じ
することによって、 slowly you feel the whole brain becoming cooler. どんどんその全体が冷たくなっていくのを感じるんです。 And usually you fall asleep. そうすると、普通はそうやって眠りに落ちるんです。 Or you can meditate あなたは瞑想を続けてやる。考 without thinking. えなしです。 So I need a dot. We will start with a very simple meditation. とても簡単な瞑想からやってみましょう。 I go to Happiness Academy with Maitreya. I will learn very complicated meditation. マイトレアの皆さんから言って、本当に複雑な瞑想を学ぶんだっていうふうに、 It must be like a university of meditation. 瞑想が大学みたいなところで Academy. 初めてですから、 This is our first meditation. これが私たちの最初の瞑想になります。 In this, there is all the wisdom of the world. この中に世界のすべての知恵があります。 I will ask you, stop these slides, 大好きをちょっとしてください。 to do a very difficult exercise. とても難しいエクササイズをします。 Very difficult. It's not a joke. 冗談じゃないです。とっても難しいです。 Stop the light also in the room if possible, like for a movie. 全部消してください。どうしてやったのに。 Yes, there is nothing to write. 何も書くことはないです。 I hope everybody can see the dot, 皆さん見えますね。 and if possible, look at the center of the dot. できればその線の真ん中を見てください。 You relax, リラックスして、 you yawn, you stretch a little bit したりとか、したりとかやってください。 without hitting the face of your neighbor. 慣れとして顔をめくらずですね。 Breathe 1 or 2 times, natural breathing by the nose, 鼻から自然な呼吸を1、2回行いましょう。 and focus on the dot. それでその点に焦点を当てます。 And that's all. Stay focused on the dot. それだけです。点に焦点をずっと当て続けます。 At the beginning, you will think, why Maitreya is asking me this? It looks so stupid. なんでこんなことがやらせるんだろうとか見てるわっていうふうに考えるかもしれませんが、 I cannot believe I did 20 hours airplane to look at a dot. 10時間外してこの点をただ見てるだけなんて信じられないわって。 And the seat is not comfortable, もうあまり楽じゃないし、 and I need pee. 大し、 And slowly this thought will disappear. こういう考えも徐々になくなっていきます。 The goal, 目標は without goal, 目標なしで、 because if you have a goal, you are thinking, だから目標を持つということを考えるじゃないですか。 is to stop the brain. By looking at the very center of this dot, your brain will stop thinking. 点の真ん中を見つけることによって脳が止まります。 Dozo, どうぞやってください。 do it. やってください。
And you close your eyes. そして目をつぶります。 And you will see something. 何か見るでしょう。 Some image will appear. The white screen will become a black square. 白いスクリーンが黒に見えて、 And the little dot will become a white dot で小さい with your eyes closed. 点が白くなります。目をつぶった状態で。 Okay. Okay, you can bring the light, a little bit of light back. ですゆっくりそのライトを戻してください。 Did you feel the relaxing effect? このリラックスするこの体の影響を感じました。 You need longer, huh? もっと長くやる必要あるんですけれ Can ども、 I do it every day for 20 minutes, 30 minutes, 毎日私の20 2 or 3 times a day? 3回1日やります。 Okay, you can open your eyes. 目を開けます。 It's simple. 簡単です。 It's so simple to stop the brain.